maggiorno tutti perché oggi voglio male a Lorenzo, voglio male anche a Lorenzo ragazzi ah si affuncio annuncio ufficiale questa è la penultima live del capitolo cioè della stagione ah ma domani finisce vero? si è la penultima ma dopo domani? no il 18 finisce ah no è vero perché domani ci e beh ragazzi probabilmente non ci sarà probabilmente non ci sarà un evento ma domani faremo l'ultima live farò ah è vero ciao ragazzi l'ultima live in me in questo capitolo ciao ragazzi è vero è vero che non mi ricordo un pochino uscita facciamo arena? ci mettiamo a tagliare d'arena in arena? Lorenzo ma ci mettiamo a tagliare d'arena in baffancina non diceva vinci un match normale che cosa andiamo in arena? vinciamo da retta a zio tuo va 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 si si va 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 oggi arriviamo a Lega Campioni tu vuoi Lorenzo? tu sei un tubo tu sei un tubo sei ah vittorio Rai 50 punti ah ma allora è una cavolata ma affascina su 100 miliardi di punti dai fetti pronto allora ho capito ragazzi un appello a chi ci vede siamo arrivati a 65 follower adesso dobbiamo tornare a fare i video come un promesso perché? ragazzi ragazzi ha un po' lo quale no oramai siamo a 65 allora si è scritto uno ieri però perché sto con questo Lorenzo? ma che ti vuole? ma vattene cioè ma perché ti sto facendo il cuore? che stiamo facendo? se c'è questo che mi fa andare in arena ragazzi quanto si commettete che moriamo? Simone se noi camperiamo dal realtà giro tu vinciamo in ultime parole famose è che ti ho scezione Simone perdiamo in due secondi non viene su un in live non viene su ragazzi oggi non gli vuol dire pure le credenziali a Simone perché mi siamo non so perché mi si sono levati te le sei salvati sì me le sono salvate bravo è che non mi siamo levati perché volevo mettere tutti i studi però tu non me lo faceva mai fare Quindi Devo fare quell'altro No problem Che problema c'è? C'è un problema Ne comprate troppo poco? No Sarebbe un grave problema Non comprare quella roba Dall'OGM Dall'OGM E la mazza E dalla magunco E anche quello Del Mizzonetta E' quello della mazza Della mazza Ma se lo metti con un despregiativo Ma sta partita vuole partire No Non possiamo fare Oh Simone Cosa? Non mi si accende più Non posso fare Non puoi traire Guarda che se non ti si accende la lampadina Aumenti gli fps No perché non è capito Io devo spegnere la luce Perché adesso gli euro Cioè la luce è come un diamante Davvero? E' giusto No guarda Vabbè dai non proprio Non esageriamo con i termini C'è diamante Eh uè Ora ci becchiamo i player tra i jardini No dobbiamo camperare Andiamo qui Qui doveva sempre Andiamo proprio nei posti più lontani No andiamo dove va Buga Chi è Buga? Simone Vuoi finire le tue live qui oggi con l'ultima live della stagione Ma chi è Buga? E' il campione mondiale di fortnite Ragazzi io non vedo video di fortnite Perché No è campione mondiale Soltanto per il nostro canale ragazzi Appunto Soltanto per il nostro canale E' per questo Hai capito ragazzi? Io ho messo sta skin tryhardina Posso finire di fare cretino Incredibile oppure La puoi smettere di parlare Tryhardare Cioè Ah non ce ne sono in live Ma c'è un povero Comunque ho notato che su GTA Ci sono molti più spettatori Cioè Che ce ne siano 25.000 Simone Simone Non ti sento più Non ti sento più Simone Perché? Ma andamela Sono cresciato Ah si è cresciato Ma andamela Ma andamela Tuttu tu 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 mana mana tu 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 simone è cresciato non ho lasciato non ho lasciato è messo come come moderatore oggi ciao drop dog drop dog non mi esce più comunque stavo pensando no se la se la barbone no la borbone se la borbone esatto facciamo pubblicità alla borbone se la borbone non ci ha mai sostituito niente no mento e dio non ci dovrebbe manco fare la verifica domani però appunto c'è non c'è appunto e borbone borbina zia maria sossoni tacarapò guarda questo che scala fa guarda lo guarda lo guarda lo qua sotto me guarda e pazzi ci vuole andiamo da zio bisunto ma non ci ha vissuto e diamo da zio peppino zio peppino è molto bravo bravo provo a venire da bisunto ma come vieni tutto a posto ma anche no no poi mi rimane tutta la notte me la sogno pure la notte ti sogni la notte quel simico fatto in classe quale di sera comunque raga mi hai insieme mi ha inviato mi ha inviato un video perché mi sta allargando oggi su come citare sui compiti di google line perché ti ricordi quella in realtà c'è un altro modo però un modo sarebbe apri ma perché sono tutti qua se no ci sono cinque team l'ore eh sì ma andiamo qua da un'altra parte da un'altra parte allora è stato un piacere no simone arriva tipo è una traierda ma dai ma dai ma l'ho colpito due volte non me l'ha preso me l'ha dato porco due però se vuoi queste brutte parole se no per i guardi che lo scopri ecco ma dove sei ma te scendi e io viene i cavi e le ca ma che stiamo con le fagli no controlla che non venga simon si sta curando ha fatto il medikit fattelo e scappiamo vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua arrivederci scappiamo io l'ho lasciato a due di vita ho tanto l'ho fatto zitt e scappa zitt e scappa zitt e scappa ma qua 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 no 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 adesso che vuoi proprio morire ah ma vuoi rimanere qua e poi dopo ammazzare la gente ti spiego ci colleghiamo ai cosi aaaah ah scappa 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 la faccia non è vero no ore non c'ho mazza e non ho mazza io ce n'ho dieci mi hai rotto tutto ma no non serve che costruisci simon basta che lo prendi da lì ma sono un cretino non fa poi ti stacco la testa ti prendo con la calda da pesca guarda non mi si attacca però anche sul gioco alleluia n nevola pc ma ci sanno i primi no maronna per fortuna riso per fortuna che c'è un vecchio non danno secchi non fanno danno beh perchè se se facevano danno tu mi ammazzati no anzi non ho un sacco che si è morta a caso di quella zucchina irlandese slovena albanese simone potre morire tra dieci secondi no ore non muori simone mi serve il tuo aiuto però eh vabbè mi abbandona questo cazzo però cazzo che cazzo e che rimane corri guarda se ci muoio per il mio ii a tieni ti ho lasciato un merit kit ma sei ma dai simone non mi aiuti madonna non sei capace non mi aiuti mai eh guarda se ci muoio ricordo se ci muoio ricordo ma perché sei andato per una volta che lo dico io dai simone perché deve fare così no simone teoricamente non so se la chat lo dovrebbe aver bannato dai si muoio ma dai vieni tolgo le credenziali bene te le tolgo vieni o vieni oh eh si è cresciata ma dici pure io tolgo le credenziali vieni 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 ciao kitten rescue ciao no perché non viene vieni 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 Palazzo, palazzo Palazzo, palazzo Plus, plus, plus Plus Questo Questo ragazzo Vieni fuori di testa Dai, dai No, ma ho lasciato il gruppo Ma io dico Ah Non è colpa mia, porca puttana Non è Ma cosa dici Leva, leva starina, porco, due Ma che parole dici Cosa ti dico sempre prima delle live Non lo dico Ma non me ne frega niente Metti in tavolo il gioco normale Prima che Prima che continuiamo a parlare di sta partita Perché veramente Se sei un cretino Cadi Non è colpa mia Porca miseria Non posso essere Non posso imboccarti ogni due o tre Imboccarmi Oh E te quando muori Ci insulti Peggi i modi Vediamo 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 Allora ci stanno le vecchie live Vecchissime live Capito? Ma stai con lego Va bene Va bene Si proprio ti diverti a darmi fastidio Ma tutto non è che mi dà fastidio a me È che si sente di Cioè brutti in life Capito? Facchina Ora decidi tutto tu Si è corrotto pure Un pezzo di cuffia Ma come hai fatto? Eh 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 Sì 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 Ma ti sento più Simone è morto Simone è morto Sì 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 Simone è morto Simone Mi hai cresciato un'altra volta E non si può E non si può E ti crescia sempre Te solo Eh Però sì Ma Cioè ma ci sei Qui in partita No Eh E ti ha cresciato allora Allora O ci sei ancora Ah ci sei là Ma perché la È così Simone sento la live Sento la live Simo Sono il lobby nel tuo gruppo Ma che cosa sta accadendo Io vado a mangiarmi Oggi vado a mangiarmi In una barretta Ma Ma che Surti Quella è la barretta Va Oh Ecco Ci possiamo fare una partita Sempre No Non so Cambiato Ma anche Oppure più vicino Al modem Adesso Ti ci devi sedere sopra Capito? Non ho capito Che hai detto? Ti ci devi sedere sopra Al modem Adesso Semeric Donde vamos Simo Metti il ping Simo Simone Simone Ci sei Ma non ti sento Mancava troppo poco A farti lo scherzo Che ero di crash Però no Guarda se ti crashavi Davvero Chiudevo la live Stavo a giocare Qualcosa cosa Ti rilasciavo Facendo un dia di Ciao Ciao Basta Voscemo goodbye E ragazzi Ci sentiamo domani Ma cosa ti ridi? Gallina Nelle galline ritorno Da quando? Da quando l'ho detto io? Da oggi Da oggi? Eh bravo E inizia a capire Da oggi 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 No Magari è Dog Quello La strano Ma io ero Sicuro Che era silenzio Bruno Cioè io Gli ho pure Ditto Prof Ma lei è silenzio Bruno Ho preso Non sono io Silenzio Bruno Sono io Silenzio Non sono io Sono io No È Simone Managgia e simone pensi io che pensavo fosse lorenzo idiota Tutto mi chiami così bruttone Bruttone salamandra Soprattutto è una salamandra guarda È proprio la faccia da salamandra È morto È morto È morto Sa che sa faccia cazza Faccia cazza È morto È morto Vivo Vento Guarda Ci sono Sempre Ora Ma perché in arena C'è gente Tra yard È ma guarda Non lo so Non lo so È competitivo Orsi ma Spendiamo i lingotti Ma che se Ah ma si tipo Poi si ricaricano Cioè Si risettano Eh lo vuole che ce ne frega Sto punto Spendiamoli Cioè si tanto Ce ne frega Finchè la parcava Lascia andare Ma fino a certo punto Molto Ma di storia Non trovo poppa Io nemmeno Forse questo ce l'ha No Questo non c'era niente Donde hai messa masperia Asperia Bello Se ti sente la professoressa Credo che ti mette Senta la tomba Dove mi stanna stasta Dove mi stanna spara Dove mi stanna stara Dove mi stanna stara Dove mi stanna stara Dove mi stanna stara Scusa E' la mia intenzione Stillartela Fanku Dai centino Amazzala tu Amazzalo Da lì No Cidito Non so Non so In niente Beh Eh Dire di un buon Siamo arrivato Devo Ma quanta gente c'è Ma tantra guarda Già ho ammazzato due team Ah che bella Siamo insieme Possiamo luttare O ruttare O ruttare O ruttare O ruttare O ruttare Siamo ruttare Sì certo Allora Sempre sei tu che capisce Avevo tanto di caderno Sì Ah Sì Ecco perché Perché No Non c'è l'apertura automatica Delle porte Che fastidio Perché Ma io non ce l'ho mai avuta Mi sa Consigli con botto Allora Movimento Sì No È comodo Sì Cioè Almeno non devi premere il test Il testo No è una quantica Sì Non devi premere il testo Non premere è poco Ah Allora Io quante chi l'ho fatto Che ne so Uno Zero E tu quanto hai mai fatte Cinque Però ho ammazzato un altro Allora C'è otto Una cosa C'è l'interno C'è un lancio Formate Porca mi Cos'è Tu C'è l'interno C'è un lancio Buono Quello A me la sostitza Dai viene a lutare Qui dove sono io Ci stanno Un botto di cesta No Non ci sono Anche qua Vai Allora Ma sanno qua Che costa Vendare Lutare C'è lì Che là Non Viaglio Ora inizio Ruti Ma ne va a cuore Ma adesso lo capi meglio L'italiano Ed è spagnolo Ed è cubano C'è Ah Io ho capito Lorenzo Non è Ernesto Se tu sei un cretino Tu Devi fare La scena del cretino Bastardo Allora Non ce l'abbiamo capita Può che incrociato Un altro ammazzato Sette kill Sono un cazzo Stavattina Trova gente che mi vuole sparire Che tentare uccidere Ma perché devi dire le parolacce Se lo farei I protecci Presidenti Un giorno facciamo stare Ah beh Adesso Dobbiamo rifare Le live I video su twitch Cioè video su youtube Su tutubo Glorè Ma perché ho tutte le impollazioni Le impollazioni Perché le impollazioni Ragazzi Sono Le impollazioni Sono necessarie Sono importanti Che bello Io questo Ma spendiamo soldi Mi traverso inutilmente Ma sì Che ci importa Che traversi però Ah c'è la sfida Di spendere 500 lingotti No dai Sono di full Sono full Un'altra volta Che pizza A me non sono full Di Di vita No Di vita Siamo tutti full Un buono Ah grazie per questo scilidone Cos Cosa Allora ma se ci sta Soltanto la tele persone Vuoi dire tu da me Ma se quanto vuoi pure Di lasciare Non ce l'ho Ti Ti Io ho con un cecchino qua Viola c'è viola Cioè non è Ce ne sta uno viola Sì Sto scansionando Per buttare la pistola Non c'è nessuno Non ricevete che ti ho lasciato Sì lo stavano andando a prendere tesoro Dove Dove Ma ne compriamo un altro Ma sì No scherzo Ma non aspettiamo Ti dati soldi Dunque io li ho già spesso Con 500 soldi No io non li rogno Cioè ma se fu un'altra volta Non ho senso sto cosa No ma guarda Andiamoci a prendere l'airdrop Infatti io bravo Per un'altra che dico qualcosa di buono Cosa ti spara? Cosa spari? Cosa spari? Eh le cose Pensavo che stessi sparando Non ho capito No ragazzi però No perché non l'avevo visto Anche Anche Che cavolo Un altro Aspetta Portatelo No a pollo Gianni feschi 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 Tenta o scildino Nei uni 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 Ti andia Che lì ci metti i cildini Robi alti Allora guarda Facciamo questo E poi Ah mi sembra No no vieni a farti il coso Ma che testa Pera Si chieda la marca Vai lascelo andare Ma questo non è uno scudino Scusa Oddio l'avevo distrutto Quando ero un 98 Guarda se rimaneva un 98 Trovavo E tutto schifoso Pollo Gianni Ma Pollo Gianni In modo attaccano È vero Eh beh Questa è la rivolta Pollo Giannesca E a me non frega niente Mi stermino Mi stermino Chi arma lascia Per i guanti Mi sa che a che Io lascio il chi arma No io lascio il cecchino Sì E anch'io Però Allora vi ho speso Ho speso Solti e capi Ma si Tattoli Solti Tattoli domani Non mi Mi fregati quanti brutto Zzzone Stanno qua Allora Sono buttato Dove sono Frega niente Abbiamo finito la sito Ma dove sono sti quanti Dove sono Siamo Non lo so Dai Stanno Ma fai Dove fare Un coso Di Ricognizione Ma si Dai Ma me ne fregati tutti Zzzone No Ce ne sono uno No è possibile No è possibile che ci ne sono Soltanto uno Mi freghi tutto C'è l'idea era mia E lui No ma C'è Ma ti devi proprio prendere Che ti fa male poi Ma non Ci sono È impossibile Che c'è soltanto uno Però Tesoro È impossibile Perché da quanti qua Porta Niente In scienza Ma Ma Quella Logica Non è niente C'è Non lo hai nemmeno Minecraft Insomma Finalmente Mi sono Lorenzo Mi sono rifatto Una vita Una vita Finalmente Simone Ti sparano Ero io Stava arrivando qualcuno Stava arrivando Uno con i cosi Di spazio Ma si può sparare Mentre Ti ha attivato La ragnatela Non lo so No Tu sciocchino Mi Mi Tu Cusci Così a casa Dov'è chi Ma non Capisco E ci Trovo Seguendo L'altro Dai Non Pomba Ma Non Non Ma Ma Non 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 Ma Io Me Vado Ragazzi Veramente Non Aspetta Non Aspetta Perso Ma Cosa C'è C'è Il Il Muro Ma Ma Ce L'hai Un Pompa Santo Cielo Non No Prendere Un Pompa Porca Misera Io Quando Siamo Stati Avevo Perti Una Cassa C'era Un Pompa Ma Prendilo Santo Cielo Ma L'hai Preso Tu No Ma Io Mi Ricordo Che Ero Come Il Sole Vedo Apro Una Cessica E passi Vicino Al Pompa Non Lo Prendi Ma Allora Sei Un Incredinito Di Schifo Ho Trorato Altri 70 Mila Pompa E Tu Non Me Chiesto Uno Uno E Scusa Avevo Lancia Granate Non Ho Pensato Utilizzarlo Sono Stato Sciocchino Stupidino Zucchina Vuola Pompa Pompa Punto E Basta Cosa Dove Avere Un Pompa Vabbè Ora Cercheremo Di Perdere Ma Prima Dovi Dryer Dario Stiamo In Normale Pure Peggio Andiamo Qua Le Jones Andiamo Tu Uno Andiamo Ci Ci Non Ci Pugliamo Di Legno Che Anche Qua Non Ho Scoperto Questa E Questa Zona Però E Che Finita La Stagione Non Ho Scoperto Nemmeno Quelle Cose Ma Dove Cavolo Vivi Ma L'hai Completata Tutta Monarca Simone Fallo Che Poi Finita La Stagione Non Te Scusate No Scusate Un Attimo Non Ho Completato Monarca Scusate Non Ho Finito La Season Scusate Domani Finisce La Stagione Quindi No Finisce La Stagione Quindi Ho Devuto Ah Sì Giusto Se lo Dice Domani Effettivamente Dove Stupido Stupido Asce Persone Persone C'è una persona Zucchina Vota Oh E che capo C'è uno Ho visto E' un peggio Lugoso Capito Che C'è Già Detto Ah Se Imitanno Un Ciano Di Cui Di Di Barcellona Pozzo Di Gotto Ho Messo Ho Messo Qua Una Pruzza E Penditi Ne Due Fette E Se Ne Volessi Tre E Non Può Allora Devi Prendere La Cagarella A Scrutto Vabbagia Allore Non Viene A Scuola Perché Mi Sarà Un Problema Io Ho Curato E Poi Mi È Venuto A Me Beh Sai Goderei Goderei Godresti Io Goderebbi E Gli Goderebbe No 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 Il Campanello Che Sono Sempre Tu hai Rotto Qualcos'altro Oltre che I Campanelli Eh Però Vabbè Non So Che A Specificare No Ma Non Quello Che Pensate Ragazzi Sembra Pensare I Mali Ha Rotto La Legna Ucciso Del Stai Partita Te Le Lascio De Kill Ho Sentito Qualcuno Però Non C'era Nessuno Vuole Un Cechino E Ce Ne Ho E Ce No Uno Viola Son Full Di Le No Malavana Tu Person Person People Person People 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 50 Dai Me La Stilla Da Zucchino Vuota Ti Ho Cento Di Vita Testa Zucchero Vota Testa Zucchero Vota Zitto A B 1 Non Sono Fu Una Mera Volta Di Legno Ma Fancumac C'è un Cretino Ma C'è un Cretino E C'è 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 90 Ma Fatti Una Vita Bella E Buona Allora Cerco Un Attimo Una Cosa Su Youtube Un Pochino Brutta Per Chi Viene Dal Messinese Non Pensare Male No Ragazzi E C'è Non è Solo Per I Messinesi Ma Soprattutto Per Simone Per I Mar Funzionanti Come Simone Come Lorenzo Ma Anche Per Funzionanti Testuali Simone Ti Scarichi Ai Dei Ma Anche No Guarda Ma Anche No Hai Un Pumpa Hai Un Pumpa Sto Scruzzando Sto Scherzando Siciliano Skinny Una Canzone Raga Non Non Lo Vedo Pubblicità Cretino Ma Che Mi Tiri Così Troppo Mi Tira Le Cose Troppo Raggiungere L'inizio Di Una Nuova Corsa C'è No Ma Dico Ciao Crombo E Questi Ti A O N Le Parare Sono La Voce De Fra Siciliani Quelli Che Dicono Ma Ecco C'è Marco Ma T' Sì C'è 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 da pure ammazzata per te se ci muoio di ammazzo mi fa ok si è calmato non si è calmato assorita si è calmato vieni su luca pion chi si ammazza si è lontanissimo amore dove sei amore ma si è calmato l'ore ma facciamoci fullo è rimasto lontanissimo si è calmato io non sarei così certo ma si è calmato sto cagone che si fa la diarrea sotto ma ragazzi ho il cirezzo simona sape ma si facciamo qui che sei tu io te l'ho detto arrivo no c'è il coso c'è il motorutino raga perdonati mi sono preso quelle di ogm ma non è che se oggi oggi si è preso la droga pesante non lo devi dire raga ovviamente scherzo raga non lo fate noi lo scherziamo e basta mi raccomando che se verità è vero no esatto infitto nooo ah ci sparano maria maria io esco dove tu lo dico morto è morto anonimo 316 si spara no aiuto ci spara ahhh ahhh non c'è questa che assomiglia a ogm nooooo nooo a pozzo di gotto a pozzo di gotto a pozzo di gotto ragazzi oggi non è so sono citazioni per una chiusa si fatti lo scudino scudino lo scudone per la stessa cosa che me li picchi quanti che mi picchio o per papà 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 le fregati giuro che sembra fregati tutti venire con l'asso niente forse c'è qualcosa da se ci sia qualcosa ma non ho preso niente guarda se mi ha fregato tutto ammazzo non ho preso niente non c'era niente ah ma già hanno notato retino non ho preso niente poi se dopo ti va possiamo andare pure in safe ma anche no guarda ma anche no anche no anche no c'è anche un corso c'è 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 un altro filmone guarda ti viene a spruzzo te l'amuro con tutto il cuore arrivare a 100 di legno faccio io sono 999 tutti ammazzo io scappo ciao alla macchina e strumenti a chi stiamo sicuri al massimo sono scolette le cose le gaccole no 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 le caccole e i cosi i barbogianni nelle granate ma sono le caccole quelle mente comunque sono riuscita a non farlo ora a non tesoro vieni qua tesorino amore che scherzola amore amore salita amore amore due grombo e non l'abbiamo uccisi ma siamo riusciti a non morire ma ecco c'è stato un terremoto non lo sai ma non sai che ci sono dei terremoti qua si lo so non mi ricordavo che ci fosse stato anche qui colore lo senti quel brutto solzone putrido che deve venire la cacarella diarrea ancora arrabbiato dov'è non lo vedo corre fortissimo ciao corri ragazzo c'è un unico lift se lo piglio io non lo prendi tu è un cacolotto sono due lift idiota devo prendertene uno e io ne prendo uno ah scappa corri ragazzo laggiù ciao sono due cretini sono due cretini ma se ne voglio sparare io segui del ferro è la se non mi piace e in generale i fofo fa e la la il c non c'è più voce domani vada scuola non c'è più la voce è il la macchina ma n io la mappa di drake lo so l'ho visto idiota vieni segui a 2 perché ho sparato perché saremmo corsi da lui avremmo abbracciato un po queste cose ma saranno non posso dire come ha detto allora mi devi aiutare il cretino mi devi aiutare ci siamo dei cretini siamo dei cretini a regata facciamo lo sgnarte gomigna ok galactico è morto simone arrivano arrivano da me mi serve aiuto gloria mi sanno arrivano da me buongiorno non è che sono ingraziato io che non vengono sono da me anzi sono stata me lo so vieni marizzo che cavolo fa chisto vieni qua tu eri pronto no no simon no rimaniamo qua aspetta aspetta simone è pronta a sparare sta qua ma ma sta qua dietro e non l'avevo visto e c'è tutto scarico ma dai ma dai che cappero però cappi riducenti ricordate eppure che cappero eppure che cappero eppure che cappero eppure che cappero a fai la rete e no siamo arriva di gettimi l'ultima partita andammo a farla a destra no una a destra allora in top eppure che cappero una impossibile 700 miliardi di livelli impossibilità aspetta Testurato le orecchie L'orecchia era andata De tranne Allora 1,2,3,4,5,6,7 Direi Aspetta 7,14,20 Dai, mi non rompe 5,29 32 Dai 32 32,34 35 35 per diviso 7 5 35 per diviso 7 Ma 5 5 Si è qui 5 ragazzi Che metodi Simone Che metodi Allora vedi la guinta 1,2,3,4,5 Nob Pro Champ King Champ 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 Ci è scritto Champ Champ No, non la dica Nessuno lo sapeva Vabbè raga Conoscete il nostro amico Champ Ma che ci sta pure Secondo da casa E' certo Certo Perché mi sa E lui è una cosa La situazione Ma questa è quella Ma non è quella Non è quella Che è quella Stava Ecco mi si dici Sono impannicato Per un momento Allora io direi Da partire da quella Nob Ma è quella Pro No Poi facciamo Con la pro E poi così via Capito Anzi Anzi Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Beh ragazzi Ma io Siamo morti una volta No No Raga Questa Questa è pro Non è Ah io sei Maglio da cretino Guarda Ma questo Lo so fare Io Non lo No raga Così si fa Ma basta che sali Sul muretto Ma non salta Non fa Quello Ma che vaffancumi Oh ma che cavolo dici Simono Ti sei bevuto La cervellina piccola Che c'avevi prima La cervellite Ti sei bevuto La cervellite Ma che cavolo è Ti sei bevuto La cervellite La cervellina Ma non Ma sono solo Il mio Che io non Non riesco Oh ma oggi Ce le scaffano Letta Sono tricadato Regà Oggi Ce le scaffano Questa non è Noob Scusate Ma questo Non è Noob Minimo medio Ma Allora Questo Dovrei fare One jump C'è One block Ma non salta Di ritorno Non devi fare One block Basta che sali Sulla staccionata Dai dimmelo Che mi vuoi far vincere Dai Sono cose che Quanti livelli sono E che cavolo Non c'era scritto C'era scritto Solo Pro Pro Noob Noob Ehm Porca vacca Questo Questo Che Secondo Ti fa Sbloccare Maria Maria Sul filo Dell'orlo Ma non Cosa devo fa qua Ah ma è dopo due ore Però Ezza al cavolo Dopo due ore Questo si fa spruccare Anche tanto Dai ma è facile Basta che te la metti Più meno Noi Sì Non sai quale Il problema Che io vado Appenato Che avrò Troppo in avanti Perché è difficile Che se vai troppo in avanti Ok Dovrei aspettare A questo Che si Dio Le trappole Un Chamento Shama Gaggia Mazzaga Hai capito Il canto Il canto Inca Ma io C'è C'è Mazzara C'è Magara 3 volte Può saltare Ma sta Il livello 4 Perché ho idea che sei a livello 4, scusa Non lo so Posso sapere il perché mi dice che sei a livello 4 Simon? Ehi, ma quanto è difficile Simone Non ti sento Simone L'ore è qua Mi stava avvertendo una cosa Quello è lungo, eh Oddio, non è saltato Mi ha saltato Fatto Ma che livello sei? Non è che vuoi saltare qua, oh Aspetta Sarà il 18, ma non so come si fa Non lo vedo Non vedo come si fa Basta che salti nel nulla Ah Ah, ok Dopo Ok, io sono arrivato E posso fare il pro adesso Comunque non è che sono io nab Perché No, io ho paura del pro adesso Cioè se quella era noob L'ore è aspetta Ma non mi senta, però Che cavolo Ti aspetto qui a livello Comunque no, l'ore questo non è nab Secondo me è quello life Appunto Cioè dipende che livello è Cioè Che livello di Dai, ti aspetto Amil Ma Beh Bene È semplice Perché puoi fare Ma Sì, vabbè Il salto è lungo 30 metri Non mi risalta Non mi risalta Non mi risalta Allora No No Lo vuoi fare pure piano Non lo posso fare piano Vorrei chiedere Chi fa tanti detran Lì Arriva l'ora di fare cose così Certo Intanto soffrisci Del metro Grazie Grazie No, ma ero sopra Sei un cretino Ma ero sopra Non eri sopra Cretino Mutati Eh, non mi la triggera Buongiorno Ma che cosa? Ma non so No, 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 no Scusa, sono morto sulla riga quella al centro Oh, è triggera Ma ca... Rivello troll Rivello troll Ma non salta Come devi saltare Sei muto Ehi Che mi mette Boh Ma Non mi si muove Il pezzo è l'agile Ringola la tappale Non mi si muove Perché sono morto No, l'ho capito ora A sto livello Ma non si... In realtà idea è transito a fare come lo faccio Come l'ho fatto io Però Quando Ammazza comunque l'impulso dà un bel po' L'hanno potenziato e sta impulso Ho dato una capocciata ora Ma... Ma che ca... Ma che ca... Ah, devo fare... Ho capito a morire a livello troll Ma... Ma... Ma no... Ma perché ho appena ricerato il nuovo personaggio che salta? Simone... Sta mappa... È una zucchinata Ma... Ma... Ma c'è la... Io ho appena nato... Un personaggio che è appena rinato... Salta Bene Ora tiro fuori la televisione La... La tiro... No, me ci trigger la trappola Questa non è difficile Ma... Gitto, sono... Sono un critico Ragazzi, oggi troll Oggi detran Un po' Ma guarda se morivo ci imborcavo E non se solo meno Se moriva... Ma... Ah, ma che ca... Ah, non ho capito il suo livello Quello tipo della velocità I'm so sorry Because I don't capisci this level Anch'io Non c'è più, ragà Ma non... Cosa devo fare? Ma che... Sono stupido Sono stupido Perché? Allora, in questo momento Io ho una rotellina che... Oh là Sto per sbloccare Mi metto a saltare Questo l'ho capito Ma... Ma non va Ma perché? Ma... Ma... Allora... Ma mi sto... Ma mi sto il cazzo E io pure Come il cazzo Non mi sto il cazzo Allora... Allora... Simone come ci fa questo livello? Ah... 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 E che ho detto E devi saltare sulla pedale Sulla cosa gialla Non me c'è... Non me c'è... Non me c'è... Non me c'è... E che cappero Ma anche sui... Cosi... No, non devi saltare Dei saltare subito Sulla piana Nella parte più inferiore E che... Non è come... Non è difficile quello Ma che cavolo di... No, Cimo, me lo devi spiegare No, me lo devi spiegare Te l'ho spiegato Lorenzo C'è un altro livello Che è impossibile Ma scusa Velo devi dire C'è una parte più... Verso di... Mi suicido Lorenzo Mi suicido Vado a comprare un cappio A segretino Allora Allora spiega Spiega Noi in sucio C'è un altro livello Impossibile Che cosa cacca Ti devo spiegare Perca miseria Ho capito Ma che devi fare Ah ma... Fai la il Ma sono proprio stupido Eh Ma... Ah Questa non è pro Questa Questa è average Ma io mi suicido Mi suicido Non posso Ma c'è Caccio Pfff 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 Lorenzo Tu non le hai Tu non le hai capito Capito quei livelli che... No Cosa non ho capito La tua faccia I livelli per cui Bisogna saltar Vabbè Ma qua bisogna fare La doppia impulso Certo Semplice Vabbè che... Ma ti farò subito Deve... L'ho capito Non mi servi Io mi suicido oggi Io pure Non so fare la tua impulsora Adesso non lo saprebbe fare Non so che non voglio spiegare Come ho fatto Va bene No non dei cosi Non dei cosi Non ho capito Te devi sta zitto Non dei impulso Di cosi Mutati Cioè Non Cioè Non ti devi mutare fisicamente Ma Ma perché Stanno Sudando le mani Perché faccio La doppia cosa E non mi va Simone Posso urlare Posso urlare Mi so preso Vaffanmi Un gioco Spesso un colpo Ma che Allora Verificia a salire Alla l'u Ma dico Ma non si può Di creare La tappola Si vede che non siamo Pro Allora Ma che stiamo No No Ce l'ho No Lorenzo Dillo per te Io ci sto Provando Con tutto il mio cuore Ma non mi sa Ma non mi sa Capito Questa è l'unica Letra in cui non salta Questa è l'unica Letra in cui non salta Ti consiglio di andare Nel Non là Loretico Sì di non andare Ti consiglio di Andare all'angolo All'angolo Di tirare verso i tuoi piedi Nuovo Ma subito Lo devi fare E lo so L'ho fatto subito Tesoro Allora calmo Respira Respira Questo è l'unico Che non funziona Ma Io dico No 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 Simone No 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 Simone Posso urlare? Io questa Questa è una cosa Che era fatta anche La letra in cui flash Questo non lo so fare Senza le trappole Pensa con le trappole Devo essere superman Devo essere batman Devo essere ironman Devo essere interamerica Devo essere utor Devo essere Hulk Chi deve essere Allora ragazzi Ci stava l'offerta sul cappio Sì grazie Alleluia Ma per ammazzare il creatore di questa mappa Non per ammazzarmi a me Non per ammazzarmi a me Io lo faccio per suicida Non lo faccio per Mi spawni la tra lussa Oh Facciamo con quattro bounce Proviamo Magari E ne vai Ballo Allora Ragazzi No No Se adesso fa questo livello O io L'Oscar Ma non funziona più A certo punto non funziona più La velocità Non è colpa mia Sto per spaccare il controller Simone Dimmi se no Ma non fu no No raga No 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 Dimmi se no Cosa Porca Dimmi se no No Eh si o no Si In che senso Non finire la detran No non so se la finisci Io me ne vado Ma c'è un modo di ritornare lab No perché Io strangolo il creatore Di questa mappa Ragazzi No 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 Questo Questo è un livello Impossibile Ci sono Riuscita Quello Prolavo Impossibile Dopo Quello Impossibile No Lo devo rifare Io No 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 Non andrei in quel checkpoint Basta che tu non vai su quel checkpoint Ti rigeneri Se ti sei andato su quello di vecchio Se lo ha ripreso Però se non ci sei andato Sei salvo Ce l'ha fatta Ma quanto godo Ma quanto godo Ho ripreso un checkpoint vecchio Mi strangolo la testa Guarda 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 Che non Ha dato l'ordine In verità Qua te lo ordino Però Per te Sto bene No No Voglio la par Ma non so più Di che Trappole Sono da rocche Come il creatore Di questa mappa Posso provarmi No No Giuro che se vengo rigenerato l'isso No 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 Dai Io lo ammazzo Simone Ma non è possibile Allora Però a me Faccio Tu Ora inizio a urlare Faccio Simone Simone Prendila a ridere Perché se no Ti strangoli Ti strangoli Scusa Allora Insieme a me Simone Apri tutte le porte Ok Ti è andato forte A me Tutte le porte E guarda Tutte le carte Le lecce E tutte le vai Via senza di me E già Non so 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 vero perché provarci del tiro 300.000 questa live questa live la dobbiamo buttare a cestino perché veramente perché Simone Putin mi sto massando no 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 Simone ce l'ho fatta ce l'ho fatta ma Simone posso prendermi l'asciugamanino e mettermi sul collo hai hai la benzina un accendino anche ragazzi ci asciughiamo con l'accelino no quello deve fare un gm no ma mamma hai fatto la calda così tanto che mamma perché devo fare queste cose perché allora urlo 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 simone mi vuoi bene o mi vuoi male mi voglio suscitare mi voglio suscitare va bene così va bene così ho finito la tue sofferenza io l'ho finito io ho finito sia noob che pro che sarebbe il pro sarebbe il king il noob sarebbe il chap quelle altre cose non esistono è impossibile da fare che facciamo che facciamo un certo siccome guarda facciamo una cosa tranquilla rossi verso su volevo fare io e te oppure pure altra gente io e te io e te io e te perché se noi ci mettiamo come nelle favole la fiaba di simone ferrara che uccise in un mare di blu nel mare di blu c'è simone che caga da su io sabato la live la faccio perché perché non c'è una partita non poteva hai detto che la faceva aprirò la partita perché vorranno cambiare la macchina anche c'è poi ieri c'erano le decine ah ce l'è problema che la madre per il prossimo anno le partite dalla capitola ma sono un cretino ma se simone facciamo prima la sfida tra cecchini simo sì ma io sono svantaggio amore perché dove sei mi sei sì c'è schiva dalla faccia preso muovere la pulita l'italità che volevi fare sbagliato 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 rimane lì c'è schiva dalla testolina c'è schiva dalla testolina ma fa schifo armare ma per me lecce cifre da bocciani pure barato e da parare eppure verso cioè il filo so sono proprio una zuccavota la canna la stessa da me non ti vedo che cavolo sei ah ma sei oh hai mani a cuccia cagnolino ah raga ma perché non ho ancora là certo sono sempre come tesoro amore ti vedo dalla grondaglia un attimo devi ricaricare ricaricare un attimo se non ti puoi scoprire tutto lo so che si chiama guarda è vero nooo ora valgono tutte le armi tutte è vero ma non posso non si può costruire qua no scherzo scherzo non avevo solo il cecchino cecchino che sozzo che sei no vale tutto l'oretta e mi viene fuciato no scherzo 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 vale tutto nooo vale tutto vale solo il cecchino no vale tutto nooo ci ho detto che vale solo il cecchino ma allora mamma mia pazzi incontro mamma la catamata casagna ma già le lasagne ma ricca tra bacia come se che fanno no ma ti ho preso arrivo dorci mamma dove sei prendimi e prendimi e prendimi guarda se mi prendi così ti do 100 no nel metà paura potter ma ricca sapate a cavallo signor non no devi prendere la cagarella spruzzo la cagarella spruzzo si si no no va bene ora tu io ora vado lì e tu vai invalzionata non ti sparo però sarò onesto ma com'è c'è pure la sparenza la sparenza è una sparenza ma ti ho preso il piede il piedino il piedino non me l'ha preso il piede se tu sei drogato vabbè mi serviva per ricaricare le armi capito simone vabbè roe devo andare allora che ammazzo vieni qua ciao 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 schifoso ciao schifoso ragazzi ci vediamo domani alla prossima live goodbye